Hola y bienvenidos a este nuevo vídeo. Antes de empezar a verlo, hay que advertiros que el contenido es muy sobrenatural. No ha sido modificado nada. No se ha añadido ningún sonido extra en postproducción, exceptuando mi voz. Así que vamos a empezar a verlo ya. Era una noche tranquila. Todo estaba oscuro. Era una noche tranquila. No había nadie. Todo estaba en silencio, exceptuando por un pequeño sonido que sonaba de fondo por toda la habitación. Y aunque buscando estaba yo en toda la habitación, no logré encontrarlo donde se hallaba el punto donde surgía. Los escépticos creerán que ese sonido vendrá de ese misterioso gato que hay ahí de los chinos, pero yo os aseguro que no, ese sonido es real y viene de algún lado misterioso.